beginnen möchten wir daran erinnern, dass genau heute, vor 33 Jahren, General Wojciech Jaruzelski den Kriegszustand erklärte. Das polnische Militär regierte und bestimmte nun über ganz Polen. Es folgte die Aufhebung der Bürgerrechte sowie eine das ganze Land erfassende Verhaftungs- und Repressionswelle. Es herrschte ein striktes abendliches Ausgehverbot, Ausgangssperre, die sogenannte Godzina Milicyjna, sowie ein Reiseverbot. Auch die Wirtschaft und die Medien wurden militarisiert. Alles wurde kontrolliert. Selbst Telefonate wurden abgehört. Es gab ein Versammlungsverbot. Auf die Straßen waren Panzer sowie scharf bewaffnete Soldaten zu sehen. Man zerschlug die beginnende Freiheit. Der Kriegszustand dauerte genau 30 Monaten und 9 Tagen bis zum 22. November 1983. Dezember 1981, das Kriegsrecht in Polen, 13. grudzień 1981, stan wojenny w Polsce. Ogłaszam, że w dniu dzisiejszym ukonstytuowała się Wojskowa Rada Ocalenia Narodowego. Rada Państwa w zgodzie z postanowieniami Konstytucji wprowadziła dziś o północy stan wojenny na obszarze całego kraju. Stan wojenny na obszarze całego kraju. Wielki muron, fremdy krat, zerwi kajdany połamat, a mury runą. Przebią stary świat, wyrwi burą zęby krat, zerwi kajdany połamat, a mury runą, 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 potrzebią stary świat. Nasz gość specjalny. Proszę Państwa, chciałbym tu powitać na scenie naszego wspaniałego gościa z Polski, Stefkę, która tu przyjechała razem z Leonardem i z towarzyszącymi osobami, aby zaprezentować swoją poezję. Wir begrüßen ganz herzlich unseren speziellen Gast, besonderen Gast aus Polen, Stefka. Das ist Gast des Restaurants Gdańska und des polnischen Kreises Piast in Essen. Und Stefka ist extra mit ihren Betreuern aus Polen hier hingekommen vor der Weihnachtszeit und sie schreibt Gedichte. Deswegen wollten wir ganz gerne einige davon vortragen in Polnisch. Ich danke Ihnen. Noc. Idziesz ulicą ciemno dookoła. Nikogo nie widzisz, nagle ktoś cię woła. Głos dochodzi z daleka, no bo ktoś na ciebie czeka. Rozglądasz się wokół siebie, nikogo nie widzisz, tylko dwie gwiazdki na niebie. Niebo ciemne jak smoła, a głos dalej woła. Lecz proszę, nie bój się, bo to woła przeznaczenie cię. Piękny jest świat, choć ma wiele wad.
Wad ma tysiące, ile kwiatów na łące. Piękny, gdy śpiewa ptak, gdy wszystko jest zielone i do życia pobudza nas. Piękny jest świat. Ja go kocham tak, że już nie widzę jego wad. Popatrz, jaki piękny świat, kiedy się przyjaciół ma. Gdy wakacji nadejdzie czas, oni na kolonie zabiorą nas. Nieważne, czy pada deszcz, czy słońce świeci nam, oni nas wożą tu i tam. I tak szybko mija czas, że do domu wracać żal. Ale proszę, nie martw się, bo niedługo znów spotkamy się. Gwiazda świeci na niebie. To Bóg idzie do ciebie. Idzie do twojej małej chatki, żeby błogosławić ciebie i twojej biednej matki. Pamiętaj. Kochaj Boga, jak On kocha ciebie, a będziesz miała wszystkie rzeczy w niebie. Dankeschön, dziękuję bardzo. Vielen, vielen Dank für Steffi und alles Gute. Frohe Weihnachten, Steffi. Grudzień. Piotr Gabriel Skorupa. O, brawo Piotr! Brawo Piotr! W zielonej górze powój po murze pnie się zamarznięty, a ja koniecznie wiersz chcę napisać zawzięty. Tu po starówce z malarzem tchórzem chodzimy, mróz pod nogami skrzypi znacząco, by przygotować do zimy. No a w domeczku, w kominku ogień, w kawusi mleczko, miód na spodeczku, smardzę w słoiczku, anioł w powietrzu, kobalt w bletramie, krzyżyk na ścianie, koni malowanie. Pędzel się kładzie na klaczy zadzie, miękkie posłanie. Się nie boimy, chociaż już grudzień i święta Barburka i Mikołajki, opłatka, kruszynka, który niektórzy z tego spodeczka z miodem i Jezus malusieńki i jego mateczka, święta dzieweczka i wół, i osioł i ta gwiazda na Betlejem, które w każdym z nas jak łuna płonąca i pokój nam ludziom oznamiająca, bo Boga Bóg w ofierze złożył i się nam, a jakże, narodził. Lulaj, że Jezuniu, moja perełko, lulaj, ulubione, me pieścidełko, lulaj. Lulaj, że lulaj, a ty go matulu w płaczu utulaj. Zamknijże znużone płaczem powieczki, utulże zemdlone łkaniem wardzeczki. Lulaj, że Jezuniu, lulaj. Lulajże piękniuchny mój aniołeczku, lulajże maluchny świata kwiateczku, lulajże Jezuniu, lulajże lulaj, a ty go matulu z płaczu utulaj. Lulajże różyczko najozdobniejsza, lulajże liliko najczystsza.
słysza, lolaj, że lolaj, że lolaj, a ty go na to spłaczą, o to Weihnachten. Markt und Straßen stehen verlassen. Still erleuchtet jedes Haus. Sinnend gehe ich durch die Gassen, alles sieht so festlich aus. An den Fenstern haben Frauen buntes Spielzeug fromm geschmückt. Tausend Kindlein stehen und schauen, sind so wunderstill beglückt. Und ich wandere aus der Mauer bis hinaus ins freie Land. Helles Glänzen, heiliges Schauen, wie so weit und still die Welt. Sterne hoch die Kreise schlingen, aus der Schnies Einsamkeit steigst wie wunderbares Singen, och du gnadenreiche Zeit. Teraz zapraszam naszego wspaniałego gościa z Polski, Stefkę, razem z Leonardem na scenę. Zapraszam. Nasz gość specjalny. Liebe Besucher, wir wollten Ihnen ganz gerne unseren besonderen Gast hier in Oberhausen vorstellen. Das ist Stefka, Stefanie, die extra zu uns vor der Weihnachtszeit aus Polen gekommen ist. Stefka ist eine Dichterin und schreibt Gedichte, die wir gerne auch von ihr hier vortragen möchten. Popatrz, jaki piękny świat, kiedy się przyjaciół ma. Gdy wakacji nadejdzie czas, oni na kolonie zabiorą nas. Nieważne, że pada deszcz, czy słońce świeci nam, oni nas wożą tu i tam. I tak szybko mija czas, że do domu wracać żal. Ale proszę, nie martw się, bo niedługo znów spotkamy się. Piękny jest świat, choć ma wiele wad. Wad ma tysiące, ile kwiatów na łące. Piękny, gdy śpiewa ptak, gdy wszystko jest zielone i do życia pobudza nas. Piękny jest świat. Ja go kocham tak, że już nie widzę jego wad. Gwiazda świeci na niebie. To Bóg idzie do ciebie. Idzie do twojej małej chatki, żeby błogosławić ciebie i twej biednej matki. Pamiętaj, kochaj Boga, jak On kocha ciebie, a będziesz miała wszystkie rzeczy w niebie. Idziesz ulicą, ciemno dookoła. Nikogo nie widzisz, nagle ktoś cię woła.
Głos dochodzi z daleka, bo ktoś na ciebie dziś czeka. Rozglądasz się wokół siebie, nikogo nie widzisz. Tylko dwie gwiazdki na niebie. Niebo ciemne jak smoła, a głos dalej cię woła. Lecz proszę nie bój się, bo to woła przeznaczenie. Wir wollten noch mal kurz bekannt geben, dass Stefka morgen in Essen ist. Der polnische Kreis Piast in Essen veranstaltet eine vorweihnachtliche Feier und die wird unser spezieller Gast auch bei uns sein. Wir freuen uns sehr darauf. Dankeschön. Ernest Bryl napisał: Anioł zawołał głosem tak ogromnym, że się zrównały góry i doliny, abyśmy szybciej poszli do dzieciny, który od chłodu drży w jasełkach skromnych. Jacy jesteśmy głusi, ile trzeba tego huku, stuku, trąbienia, wołania, byśmy dźwignęli ciężkie łby z posłania i zrozumieli płacz narodzonego. Przybierzeli, przybierzeli do Betlejem pasterze, grając skocznie dzieciąteczku na lirze. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Oddawali swe ukłony w pokorze Tobie z serca ochotnego, o Boże. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Anioł Pański sam ogłosił te dziwy, których oni nie słyszeli jak żywi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Dziwili się niepowietrznej muzyce i myśleli, co to będzie za dziecię. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Stała, na której stara babcia siedziała, a przy babci kotek malutki ma cztery łapki, a każda w inne ciapki. Mruczy kotek babci do ucha i do góry patrzy, kiedy leci mucha. Kiedy miłość odchodzi, nie zatrzymuj jej siłą. Nie płacz, że odeszła. Ona wróci. Na pewno wróci. Przyjdzie taki dzień, przyjdzie taka chwila, że zapuka do twoich drzwi i znów będziesz radosna i szczęśliwa. Dokąd idziesz, niesprawny człowieku? Idziesz ulicą, chociaż jesteś cały bezwładny i masz kule, którymi się podpierasz, a jeszcze się wesoło uśmiechasz. Ludzie przechodzą obojętnym krokiem i na ciebie patrzą jednym okiem i nadziwić się nie mogą, dokąd cię te nogi niosą. Do jakiego celu? Powiedz, a pomogę ci, przyjacielu.
Może pójdziemy obaj przez świat, aż dojdziemy do nieba bram, a tam już będzie dobrze nam. Dlaczego nie umiem chodzić? Nie mogę nic sama zrobić. Wszystkim zadaję to pytanie, lecz nikt nie odpowiada, nawet ty, panie. Ty, panie, który dałeś mi ten krzyż. Ja go muszę teraz nieść. Noszę go już tyle lat, bo tak szybko mija czas. Noszę go i w dzień, i w nocy, choć nikogo nie mam do pomocy. Powiedz, panie, czemu tak ma być? Dlaczego milczysz, panie mój? Dobrze wiesz, że ja czekam na głos twój. Wiem, że jesteś wysoko w niebie, ale jednak wołam do ciebie. Proszę, panie, usłysz mój głos. Weź ode mnie ten krzyż i los, bo ja naprawdę mam już wszystkiego dość. Znam twoje myśli i słowa. I wiem, kiedyś powiesz, że mnie kochasz. Kochaj mnie, proszę, i nie żałuj tego słowa, bo miłość jest piękna i kolorowa. Bywają chwile, że miłość odchodzi i już nie wraca. No cóż, takie jest życie. Nie rozpaczaj, bo może poznasz inną miłość już przyszłego lata. Nasz gość specjalny. Stefka Maniura, brawo. Stefka Maniura schrieb über ihre Gespräche mit dem Gott da oben, schrieb über die Liebe, über die Ungerechtigkeit, über ihre Behinderung, schreibt aber auch zu ihrer Großmutter. Und da sind die inneren Gespräche, wo wir jetzt gerade teilhaben konnten. So, dann gebe ich weiter an die Musikmeister und Wortmeister und sie bleiben. Stefka, vielen, vielen Dank. Stefka, und noch viele, viele Gedichte. Wir übersetzen die dann. Lubię takie święta, gdzie wszędzie kolęda i zapach choinki zielonej, gdzie stół już nakryty i prezent ukryty, i gwiazda gdzieś w dali, za oknem. Wśród nocnej ciszy dzieciątko się rodzi, pokłon jemu dają i starsi, i młodzi. On jest Zbawicielem, Królem tego świata. Jezus ma na imię, skromna jego chata. A Matka Maryja dzieciątko swe tuli i śpiewa mu słodko, luli, luli, luli. Lulajże Jezuniu, moja perełko, lulaj ulubione me pieścidełko. Lulajże Jezuniu, lulajże, lulaj, a ty go matulu w płaczu utulaj. Zamknijże znużone płaczem powieczki, utulże zemdlone łkaniem wardzeczki. Lulajże Jezuniu, lulajże, lulaj,
a ty go matulu w płaczu utulaj. Lulaj, że piękniuchny mój aniołeczku, lulaj, że maluchny świata kwiateczku, lulaj, że Jezuniu, lulaj, że lulaj, a ty go matulu z płaczu utulaj. Lulaj, że różyczko najozdobniejsza, lulaj, że liliko najprzyjemniejsza, lulaj, że Jezuniu, lulaj, że lulaj, a ty go matulu z płaczu utulaj. Bogdan Kumocki. Ekstra aus Wuppertal, ne? Aus Wuppertal, okej. Okay. Proszę Państwa, aplauz dla Marysi. Nein, ich bin hier gar nicht da. Das ist die Stefka. Und Stefka ist extra nach Oberhausen gefahren, über 1000 Kilometer im Auto. Also für sie ist das wahrscheinlich eine große Sache. Das ist das Weihnachtsgeschenk. Sie kann kommen unter die Menschen und nimmt die freundlichen Blicke entgegen und freut sich. Und dann wird sie weiter schreiben. Schreiben über die Liebe, über die Freundschaft, über die Hilfsbereitschaft der Nachbarn, der Familie, über die guten Hände, die bei ihrer Ratlosigkeit so behilflich sind. Und über die guten Herzen der Menschen und die Güte erweckt jetzt vor Weihnachten. Und wir beten, dass sie auch in uns allen weiter das ganze Jahr bleibt. Wenn wir jetzt auch bedürftige Menschen sehen, dass wir auch bisschen nachdenken und dem Gott danken, dass wir laufen können, dass wir die Hände bewegen können. Und wir erfüllen jetzt die Herzenswärme und die geht zu uns, auf uns zu, auf Stefka. Und Stefkas Gedichte und die verabschiedet sich schon mit uns. Großer Applaus bitte für unseren Spezialgast, Steffi. Das ist für dich. Stefuniu, to jest dla ciebie. Popatrz, ludzie ci biją brawo. Brawo! Und dziękujemy bardzo. Popatrz, jaki piękny świat, kiedy się przyjaciół ma. Gdy wakacji nadejdzie czas, oni na kolonie zabiorą nas. Nieważne, czy pada deszcz, czy słońce świeci nam, oni nas wożą to tu, to tam. I tak szybko mija czas, że do domu wracać żal. Ale proszę, nie martw się, bo niedługo znów spotkamy się. Piękny jest świat, choć ma wiele wad. Wad ma tysiące, ile kwiatów na łące. Piękny, gdy śpiewa ptak, gdy wszystko jest zielone i do życia pobudza nas. Piękny jest świat. Ja go kocham. Tak, że nie widzę nawet jego wad. Kiedy miłość odchodzi, nie zatrzymuj jej siłą. Nie płacz, że odeszła. Ona wróci. Na pewno wróci. Przyjdzie taki dzień, przyjdzie taka chwila, że zapuka do twoich drzwi i znów będziesz radosna i szczęśliwa.
znam Twoje myśli i słowa. I wiem, kiedyś powiesz, że mnie kochasz. Kochaj mnie, proszę, i nie żałuj tego słowa, bo miłość jest piękna i kolorowa. Bywają chwile, że miłość odchodzi i już nie wraca. No cóż, takie jest życie. Nie rozpaczaj, bo może poznasz inną miłość już przyszłego lata. Stefka, vielen Dank, dziękujemy bardzo. Und wir applaudieren und verabschieden uns von Stefka. Stefka fährt jetzt für eine Weile nach Essen und dann wieder nach Polen. Und i pozdrów nam tam, naszą Polskę. Pozdrów. Pomachaj naszym drzewom, naszej ziemi. A ja chciałem podziękować jednocześnie pomysłodawcy tego wspaniałego programu, spotkania. Leonard, wielkie dzięki i ogromny, ogromny szacun. Polkot! Polkot i Gdańska! Dziękujemy. Bogdan Dmowski. Chyba ostatni raz, ale dzisiaj na scenie. Radujmy się wszyscy razem. Wznieśmy w górę serca nasze. Bóg się rodzi. Szumią drzewa, nikt na siebie się nie gniewa. W takt muzyki Anioł Boży hołd dzieciątku pragnie złożyć. Pastuszkowie przybywają na multankach, wdzięcznie grają. Do małego gwiazda mruga, piąta, czwarta, trzecia, druga, a ta pierwsza, betlejemska, jest od wszystkich najjaśniejsza. W takt muzyki dzieciel kwili, wszystko śpiewa, moi mili, nawet osioł pomrukuje i ze szczęścia się raduje. Wół na głowie ma dwa rogi, tak się cieszy, Boże drogi. Skocznie głośno porykuje, kopytkami przytupuje. Nawet wielcy trzej królowie, aż ze wschodu ci magowie z mirrą, złotem zatańczyli, tym Jezusa pochwalili. Niechajże w tym dniu radości w każdym sercu miłość gości i niech śpiewem chwali Pana, co na świecie żyje. I teraz śpiewamy, nie? Pójdź do ręki. Ale tak proszę. Przybierzeli do Betlejem pasterze, grając skocznie dzieciąteczku na lirze. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Oddawali swe ukłony w pokorze, Tobie z serca ochotnego, o Boże. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Anioł Pański sam ogłosił te dziwy, których oni nie słyszeli, jak żyli. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Dziwili się na powietrznej muzyce i myśleli, co to będzie za dziecię. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi.
A teraz zapraszam znowu zespół Polton na ostatnią część dzisiejszego programu. Zapraszamy i zapraszam do wspólnego śpiewania.